أحمدك ربي وأستعينك وأستهديك وأصلي وأسلم على من أرسلته بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، كقولي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maitu bun ba sa bitiala na Sheikh antu. Ngin den na kapia na manga bitiala. Kena bu su Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig nin, وفوق كل ذي علم عليم. Kena bu entu ba kadtalu nu Allahu Ta'ala, na da den intu bagisegan lun. Mapia den intu kinambitiala. Sabap lun na bagu ku udepan i laki a nia bitiala, di taman i tawfik u Allahu Ta'ala sa lekitanu saguna. Na maitu bun ba bagudasan ku bun, paganay den a bagudasan ku na entu ba i kaka tanu antu a ulama, si Sheikh Nurul Am Abdullah, ped a ngala nin na si Abu Barra. Na amu ba su Abu Barra paganay. Sampay saguna na Abu Barra bun. Masha Allah. Basa nu Allahu Ta'ala ka tidtu sia na bamikal sa panun i kabayapat a agama nia a binedtuan sa Islam, sa apia nin kaaden i sia pakaukit sa manga online a nia na tidtu den a kabagapas. Maitu bun i nia sa takilidan ku a nia, kaka ku bun sa ilmu, di ku katawan u entain i kaka sa kami sa idad, ha? Ugaid na kaka ku sa ilmu. Si Sheikh Marhan Burhan a nia, isa bun i nia nadsaksian ku a taw, sa ya nin maana na makipantag sa agama na malegen malugat. Malegen malugat, kagina pila ginawa antu i galebek nin. Ha, di mapakay complain, Sheikh. Ha? Na turun ba, Sheikh antu, Sheikh Muntasir Matabalaw, na jazakallahu khair, Sheikh. Ha? Ngin den intu a kapia na manga bitiala. Ha? Kasela-sela nin, na guan sa biniu a nia. Ngin den a kapia i area a ya maaden lun a mbulig a manga taw na pedtadem ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadem kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basa nu Allahu Ta'ala sekanin. Tembu ba tu si Luqman, na ya nin nadtalu kanu manga wata nin, na tig nin, إذا رأيت قوما يذكرون الله تعالى فاجلس معه، وعندك علما ينفعك علما، وعندك جاهلا يعلمك. Amay tig nin ka ya nu mailay a manga wata ku, ya nin maana na aden mbulig a manga taw a ya nilan mbuligan na makipantag kanu tadem ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاجلس معه. Pagapas kanu ba lu magagayan. Pagapas kanu lu ba mangay, maten. Kagina namba area, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ped i nan kanu مكان رياض الجنة. Ped i nan sa kanu manga lugal a lama-lama na surga. Ha? Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. Amay ka makailay kanu, makasagad kanu sa lama-lama na surga, na pagapas kanu ba lu. Ha? Maana nin, na umana bu ka katawan a madakel nia a manga taw i aden sia lama-lama na surga, a ya laki a kailay lun na maya bu ba i kanaut a biniu na di tanu malengan. Kagina manga taw saguna, na ya nilan pagilay na mata kapala. Ha? Ya nin maana na nasisita na ipauma tanu sia sa madakel a nia a manga taw i kapianan na agama tanu nia a binedtuan sa Islam. Ha? Sa maya nia na ilay lun i kapagapas, entain a bagapas. Ilay nin i manga taw a katawan nilan i lama-lama na surga ka bagapas. Ha? Maitu den ba sa nalabit a kaka ku antu, si Sheikh Nurul Am Abdullah Abu Barra, na aden di tamaten sia. Na nia lukes ami a nia a ulama. Ha? Si Sheikh Muhammad Daha. Ka ngin pan i bagisegan salkanin? Nan den salkanin su ilmu. Ngin pan i bagisegan? Tembu ba antu ka uman i isa a taw na magapas. Tembu ba antu mambu nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakaidsa salkanin i ngin i pinakamapia a taw. Ha? Ya nakasumpat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Ngin den a kapian a taw, mabay pan magidsan i mama enggu babay i inenggan nu Allahu Ta'ala sa malendu a umur. Ha? Na lagkes a mapia i galbek nin. Mapia i amal nin. Mapia i gilek nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin den a kapia? Ugaid a guna nin pegkelida, makalidu sa ginawa, Sheikh. Ha? Uway. Guna nin pegkelida, na ba makalidu na sa ginawa. Pangeni tanu sa Allahu Ta'ala, malepas tanu santu ba. Ha? Wa syarrun nas man tala umruhu, ha? Wa sa'a amaluhu. Ngin den a kapasang a manggula na manusia, magidsan i babay enggu mama, inggan nu Allahu Ta'ala sa malendu a umul, na sia nin bagusalen sa kadupangan a galbek. Ka kadupangan a galbekan, kadupangan a galbek i nia den i kapembitiala sa agama. Na da pan leka makua. Di ka pan nagkataw ma-implement. Na kadupangan a galbek, ka ngin pan i miseg sa manga suled ku a nia a manga ulama. Tidtu den a kapagapas kaniran. Kagina su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na liyuzhirahu alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Tidtu a namikal sa panun i kabayapat a agama tanu a nia a binedtuan sa Islam. Ha? Sa apia pan nia nin kaaden, Sheikh. Ha? Makataman sa kaka ku a nia Sheikh Abdul Bayan. Apia pan nia nin kaaden i aden kasagasaan nin. Ha? Gabensian sekanin nu manga lukes nin. Gabensian sekanin nu manga pagali nin. Na da intu makaungen sa rekanin sa panun i kabayapat nin sa agama kagina pila ginawa kasuguan nu Allahu Ta'ala sa rekanin. Na nia ba i panduan sa rekitanu sa gagalu, a di ku kaulepan i topic ku a nia, na itagu tanu sa ginawa, sinugu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panun i kabayapat sa agama, na da den sekanin. Da den sekanin saguna, na entain i nakasambi, sekitanu ba nia a madakel a taw. Sekitanu i nakasambi, a ya nin maana na bayapat sa agama a nia. Tembu suled ku a nia, si Sheikh Marhan, na apia nin kaaden i busy sa endaw a galbekan u gauma i nia a uras, na bagapas sekanin. Kagina al ulama warasatul anbiya. Ngin pan i pagangapan? Ha? Sa nia den i uras a nia a ya nin maana na nakapamakut tanu sa panun i kasabut tanu sa agama tanu a nia a binedtuan sa Islam. Sabap lu, na nia ba ya uras tanu a nia penggamiten tanu sia. Na ngin den a kapia? Ha? Sia sa kani Sheikh bin Baz, rahimahullah, na kena matag bulawan bu i binedtuan nin sa uras a nia, Sheikh. Ha? Ka ya nin binedtuan lun na al-waqtu huwal haya. Ha? Nia ba ya uras tanu a nia na u katawan tanu bun na nia ba i masla a uyag-uyag tanu. Kena matag time is gold, Sheikh. Ha? Uway, ka al-waqtu huwal haya. Uyag-uyag tanu i nia. Na tembu ba antu si Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, na ya nin nadtalu, na man ada'a waqtahu ada'a hayatahu. Entain i taw a dian-diangen nin i uras a nia. Sa ya pedtalun a dian-diangen nengka i uras a nia, na lu nengka gamiten sa di dait a gamitan run. Ha? Na entu ba a manga taw na ya nin dinian-diang, tig i Sheikh bin Baz rahimahullah, na uyag-uyag nin. Benal mauman. Ngin den a kadakel a manga taw saguna, bagusalen nin su uras nin, lu nin bagusalen kanu di dait a usalan lun. Ngin den a kadakel a manga taw saguna. Na entain i, tig i Bin Baz, ha? Man ada'a hayatahu nadima wa la tanfa'un nadama. Masha Allah. Entain i taw a dian-diangen nin i uyag-uyag nin a nia sia sa dunia, na ya nin makauma ba intu sa gay na kiamat a manga taw, na tidtu den a kajendit. Dunia akhirat, na jendit sekanin, sa entu ba a kapejendit na di den makanggay guna sa rekanin. Kagina ka maitu, na saguna pan, na jendit tanu den. Para makanggay a guna sa rekitanu. Kagina gay na kiamat na di den makangguna i kajendit nengka ru. Kena mana sia sa dunia. Na matag nengka mapangupuk i ulu nengka, Sa kinanggalebek nengka sa ngintu ka nanggalebek nengka intu, lu sa gay na kiamat, maibped nengka pan manga bu, tig u Allahu Ta'ala, langun a nia ba i lima nengka nia, na da bun den ka di den makanggay a guna sa leka intu a kinadsendit. Saguna, na oras den, pagkakataon na, na magbalik loob na tayo, insha Allah. Oras na ito, da den pagangapan tanu, ka ngin pan i pagangapan. Di den madtalu i apaan ku pan i kagkatua-tua ku. Di den madtalu intu. Na di den intu pagangapan. Kagina ka maitu, manga pagali nami, sia sa embala-bala nia, ya masla na su pamakikineg sia sa online a nia, manga estudyante sia sa online, na pedsukuran nami bun sekanu. Makataman sa nia manga video man a nia, na masla i nia pedsukuran sa Allahu Ta'ala, ka masla i nia a pakatabang. Bantang-bantang sa Allahu Ta'ala. Masla i nia a pakatabang sa lekami a manga da'wah. Sekanu ba nia pamamvideo. Masla benal i pahala nu sia. Ka sabap pagkapayapat i nia ba i bitiala na agama na san mapakaukit. Na ngin den a kasla na pahala kanu. Pangeni tanu sa Allahu Ta'ala, pambarakaten u Allahu Ta'ala sa lekanu inan a galebek nu. Makataman sa galebekan tanu sia, pangeni tanu sa Allahu Ta'ala na lu makasungu sa lekanin i kabaraka. Kagina amayka su baraka ka lu makasungu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la nihaya. Da taman nin. Da taman nin a kapia. Amayka lu den makasungu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kabarakatan nia. Tembu ba antu su Allahu Ta'ala sa hadis al-Quds. Andang a midtalu sekanin, sa ya nin bitiala ula-ula tinawag nin su langun tanu a tupu nu Adam. Innallaha ta'ala yaqulu ya ibna Adam, tafarragh li ibadati. Ilay nu ba i. Su Allahu Ta'ala den i minorder a nia. Sa enggan tanu pan sa oras i agama nia. Enggan tanu pan sa oras su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana nin, na sia tanu pan gamiten i kabisi tanu sa makipantag sa agama nia. Sia tanu pan ba gamiten. Kagina entain i taw a embisian den, mailay den u Allahu Ta'ala i bisi nin sekanin sa agama nu Allahu Ta'ala nia, na amla sadraka ghina. Ha? Penun u Allahu Ta'ala i pamusungan tanu ba nia sa kakawasan. Masha Allah. Ha? Na amayka sia ba makabetad i kakawasan a taw sa pusung na ngin den a kapia. Ha? Ugaid tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, amayka sia makabetad i kakawasan sa pamusungan, na dili dun a taw sa ginawa i pantag sa katamanan nin. Enduken, wa asudda faqrak. Ya mataw sa reka na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu ba antu su Allah Subhanahu wa Ta'ala, pidtaluan nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa, wa'mur ahlaka bis salah, Sheikh. Ha? Isugu nengka bu i agama anan. Ha, simba sa Allahu Ta'ala, ya masla kadsambayang a nia. Idsugu bu sia sa pamilya. U di den pakalapat apia sia bu sa pamilya, uman i isa a taw ka magaga nin den sumugu i pamilya nin sa maka-implement den su kadsambayang, na kena nasisita, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? La nas'aluka rizqan. Ha? Nahnu narzuquka. Ilay nu ba i? Kena nasisita i itanggul nengka, itunggul nengka pan i lima nengka sa kapangeni sa Allahu Ta'ala sa enggan kanin sa rizki. Ha? Sekanin mismu i midtalu sa nahnu narzuquka. Ha? Sekami mataw pagenggay sa reka. Pantag sa kauyagan. Na sekami mataw mapaguyag sa rekanu ka maitu ba sa bitiala na sia kania. Taman a di nengka pan maibped i lutuan nengka sa kinambata sa reka sa sia ka pan i a pinambalutu ka den, na di ka man matay. Di ka matay. Kagina ka maitu, na ya ku antu target. Na uman i isa sa rekitanu na pagapasen nin den, magapas den sa makua nin su rizki nu Allahu Ta'ala sa dunia. Na magapas bun sa makua nin su rizki nu Allahu Ta'ala ilmu. Kagina ya nu itagu sa ginawa, na dua timan a nia, na rizki tanan i nia. Uway, rizki langun i nia. Ilmu a nia masla i rizki. Tembu ba antu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na napanudtul nin i innamad dunya li arba'a nafar. Nia ba a manga taw a nia sa dunia, na binagi nia sa pat bagi. Ha? Su sabagi lun, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu manga ulipen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya den paganay na grupu na taw sa dunia, magidsan i babay enggu mama, na ikaisa na abdun razaqahullahu malan wa ilman. Paganay a ulipen a inenggan u Allahu Ta'ala sa tamuk. Sinaligan u Allahu Ta'ala sa tamuk. Lagkes a sinaligan u Allahu Ta'ala sa paham. Sinaligan u Allahu Ta'ala sa kataw. Ha? Na ngin den a kapia na mama enggu babay i sinaligan pan u Allahu Ta'ala sa tamuk a madakel, na lagkes a sinaligan pan u Allahu Ta'ala sa kataw a madakel. Ngin den a kapia. Ha? Abdun razaqahullahu malan wa ilman. Indua tanu sa Allahu Ta'ala i maped tanu balu. Insya Allah, Allahumma amin. Ka ngin den man a kapia. Mana bu ka sekami sia Sheikh a nia. Ha? Sheikh Muntasir, Sheikh Marhan. Ka sinaligan kanu u Allahu Ta'ala sa dua timan ba nia. Ha? Na ibasad ami man sa rekanu. Ya nin maana na di malidu i ginawa nu amayka matin kanu sia ba. Ha? Alhamdulillah, si engineer a nia. Na bagawan tanu nin mun sa lidu i ginawa mambu. Sinaligan u Allahu Ta'ala sa paidu a tamuk. Na indua tanu sa Allahu Ta'ala i barakat sa lekanin nia. Amin, Allahumma amin. Uway, kagina maitu ba sa bitiara tanu antu, amayka su kabaraka kalubun sa Allahu Ta'ala, da ta dabin. Da ta dabin. Uway, na kagina ka maitu, na ya ba nia sipat a taw a sinaligan u Allahu Ta'ala sa madakel a tamuk, Sheikh, endu madakel a ilmu, maulad a paham. Na ikaisa a sipat nin ba i nia a manga taw na fahuwa yattaqi fihi rabbahu. Na amayka manga taw anan a natawan den u Allahu Ta'ala i magilek silan ku Allah. Fahuwa yattaqi fihi rabbahu. Maana nin, na tembu ba antu sinaligan sa madakel a tamuk enggu madakel a kataw, kagina natawan u Allahu Ta'ala i namba a taw a magilek sa Allahu Ta'ala. Ha? Na ngin den a kapia na mama enggu babay i aden gilek nin sa Allahu Ta'ala, madakel pan i tamuk nin, madakel pan i ilmu nin, mabagel pan i gilek nin sa Allahu Ta'ala. Ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na andang a pidtalu nin man i la ba'sa al ghina liman ittaqa. Sheikh, da man problema sa kakawasa na taw. Ha? Da problema sa kagkadakel a tamuk a taw. At least lu makambetad i tamuk antu a madakel sa kanu mama atawa ka babay na nataguan na gilek ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da benal a mawag i. Tabia-tabia. Aden manga taw a madakel i bitiala nin. Na da maawag. Maya di mapia i kagkawasa, di. La ba'sal ghina liman ittaqa. Ya ka bu pagapas na kataguan ka na gilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin den a kapia. Kagina ka maitu, na imbalingan ku i hadis, hadis al-Quds. Bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa wa illa taf'al, ha? Mala'ta yadaka sughula. Amayka ya mailay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, magidsan i babay enggu mama, wata matua, i di tanu den enggan sa oras i agama a nia. Di tanu den sekanin enggan sa oras. Ha? Na ya taman a edtalun ku sa lekanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mala'at yadaka, ha? Sughula. Penun ku den i lima nengka ba anan sa kabisian. Ha? Umayma waktu, di makadsambayang i babay ka pamipi-pamipi ka. Ha? Mauma i waktu na di bun makadsambayang i mama ka endaw den san a galebek nin. Dikena ba bangumbaya, na pembalay, endaw den san a galebek nin, kagina di den kailay nu Allahu Ta'ala sa lekanin, ya nin maana na i-priority nin pan su oras para ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana nin, na umana bu kagkailay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu i masla sa ginawa tanu. Ya nin maana, na oras u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu, na ngin den a kapia kagina lemuan tanu den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid a sabap tanu kapasangan, na sabap bun sa ginawa tanu. Ha? Sabap tanu kapasangan, sabap bun sa kanu ginawa tanu. Na amayka ya den mailay nu Allah i masla sa ginawa tanu su oras para ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ngin i bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, walam asudda faqrak. Amayka ya mailay nu Allah I di kena den masla sa lekitanu su uras u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kena den masla. Sia kanu pamusungan tanu i agama tanu nia, binedtuan sa Islam, migkapia-pia ka nia ba i uyag-uyag tanu. Na, walam asudda faqrak. Da pakialam u ataw sa ngin a katamanan nengka. Na nia ba i mapasang a taw. Nia ba i mapasang a manggula. Na patarain tanu nanggaden sa lekita. Kapasangan ta ba. Kapasangan. Na kagina ka maitu, na tembu ba antu si Ibn Qayyim, na nadtalu nin i tig nin tahulu minas sittati ila sittah. Ya kun ba tig nin ka sambian tanu i ula-ula tanu nia. Anem timan sa anem timan bun a pangay sambi run. Ya nin mana na nailay na nia a mama a maungangen, i su aden pangayan tanu, anem timan a kapakay sambian den. Sa ya bun isambi run na anem timan. Ha? Tahulu minas sittati ila sittah. Ha? Na ya ba nia tig nin paganay, tig i Ibn Qayyim, pangay a wagib den a benal ya den kailay lun na sambian den. Ha? Na ya paganay, na minash shakki ilal yaqin. Pangay na Bangsamoro a nia tabia-tabia. Na mategel a benal sipat. May sipatan pan i manga ulama nia. Sipatan pan i bitiala nia na nia. Apia su bitiala nu hadis, bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipagamun pan bun sipat. Ungin ka benal nin. Da discussion sian, tembu pan ka kadtalu nu Allahu Ta'ala, na benal i nan. Ha? Benal i nan. Da discussion, di den pedsipatan i nia. Agama nia Islam, di den nia pedsipatan. U ngin a kapantag nin, ngin a kagkapia nin ka innad dina indallahil Islam. Da i nian tain a nasunguan nin a professor atawa ka endausan. Ya tabia na lu den ebpun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nan kun ba ka ya tanu ba i napangay. Ka di tanu magangang sa kapagagama nia. Ya tanu i nan. Ka di tanu magangang, ya tanu i kapedsipat anan. Uway, ka ya tanu tuganun, na panun i kapagagama tanu sa benal a kapagagama. Ya nin mana, na amayka ya den bitiala i agama, na da ka den pagangang. Ha? Di ka den pagangangi, ikisuan ka den. Pamili ka den san sa manga ayat na ikisuan ka taman sa kapatay, di ka pagangang. Ha? Na kagina ka maitu, na nia ba i tabiat a sekitanu nia, na mategel gaid sipat. Uway, makipantag sa agama. May sipatan pan i bitiala ni Sheikh Marhana. Ha? Uway, na nia ba, ya warun ba itu ka makin tabug pagagama itu. Na langun taman na iludep den sa agama. Ha? Kagkaluma, kapamilia, na nan sa agama. Iludep den sa agama, kapamantiali. Iludep den sa agama, kamagidsambu, kadsusuled, iludep den sa agama. Di den magangang i taw sa kapag-Islam a nia. Ka nia man ba i makagkapia sa lekitanu. Uway, ka lu i nia ebpun su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di sekanin sumugu sa makabinasa sa lekitanu. Ya tabia na makagkapia sa lekitanu. Kagina su Allahu Ta'ala embida i kasugu nu Allah, endu kasugu na pagidsan nengka a manusia. Amayka su Allahu Ta'ala i sumugu, para sa leka. Para sa leka pedsugun. Kena mana sekita sumugu, na para sa kanu pedsugu. Maya nggiya kun kapasan sa engineer sa ig. Na para sa lakin tu. Su Allahu Ta'ala sumugu para sa leka. Na ngintu ka pagangang ka pan, ngintu ka pedsipat ka pan? Induan tanu su Allahu Ta'ala i upinen den nu Allahu Ta'ala i pamusungan a uman i isa sa lekitanu, babay, mama. Upinen den. Sa ya tanda na kaupin nin lun, na matalima nin den i order a Islam a nia. Atulan a ka-Islam a nia.